Thuan. Kɔn gar dee kɔn uprising lɛ lɛl ɛn tämɛ pa̱ny ɣöö nɛnɛ i̱ banɛ ko̱r tɛɛr kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn Riɛk Macar i̱ ba luɔ̱ny kɔn. Alɛ ɣöö kɛn yɛn ca̱r kɛ ɣöö ba näk ni jɛ. Kɛn yɛn ca̱r kɛ ɣöö ba yiɛn ni jɛ. Kɛn yɛn ca̱r i̱ ba lɛl jɛ di, but i̱ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar. Mɛn kuŋä lɛ surprise kä ɣöö ɛ what kind of power, ɛ what kind of brain. Mi tekɛ yɛn tɔ ci duɔth raar tɔ. But kä jäŋni jɛ yɛn nɛy ti ci duɔth raar tin ka̱n yɛn. Kɛ yɛn stupid ni, including ɛ Riɛk Macar bä ɛ stupid. Kɛ ɣöö Riɛk Macar cɛ yɛ fail compulsory. Cɛ yɛ fail from 1991 ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ cɛ yɛ fail. Thilɛ mi la kämɛ yɛ mɛn dee wuni kulɛ, mɛn dee wuni kulɛ kɛc i̱ ɣöö nɛnɛ ŋak la kɔn lätdɛ kä nɛmɛ, ŋak la nɛy lätdɛ kä nɛmɛ, Riɛk Macar nɔmɔ, thilɛ kuäär tɔ diɛl ɛ bi nɛy ɛ go̱r. Kɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ kulɛ guic. Tëë ca guic mëëdan nɔmɔ ro̱o̱m gat dee diakä. Kä nɛ ji̱ mith kɔaŋ cuɔɔr a lɛy. Kɛ gat weth gat kuɔth kɛ ta̱ŋ giɛnyɛ. Kɛ gat wec duel. Kɛ wun mi la cɔal kɛ ca yot mɛ nyaak kok nɛɛm kä jɛrɔl diaal dee kɔn dee tekä Nathɛr. A ŋot kɛn kɔn i̱ wä kä mi la cɔal kɛ Pagak conference. Ëë ca wä Riɛk Macar ciɛ jɛn bi ko̱ran tɛrɔ. Kɛ Riɛk Macar cɛ ti ŋuan cɛ kä fail as a leader, according to the general. Cu ŋu kulɛ ben tuɔɔk, cuɛ kula disagreement. Kɛ ɣöö Riɛk Macar tëë naar ɛ general disagreement. A jiɛn dee cu Riɛk kulɛ ben dee bɛ tuɔɔk kä kuany lual thuan kä ɣöö dee ko̱r ëë dee yiëëth kɛ kɔn kɛ kumɛ. Dee päl dee ben yiëëth kɔn. Mi luni ɣöö ca lat a general ci Riɛk Macar dee luny dɔk ala kuääran. So ɛ jɛn nɛɛnɛ mɛ täämɛ pa̱ny kä yɛ, yɛn nɛy ti̱ti̱ ti ci rɔ̱diɛn uprising lɛlɛ rɛy Lɔɔkä, rɛy Po̱w, rɛy Bentiu, rɛy Jikäny, mi cikɛ rɔ ku jiɛc rɛy Jikäny, I don't know. A ka yiëëth ni kä kuany lual thuan kiɛ ka yiëëth ni kä Wulaŋ kiɛ Burɛbiɛc, I don't know. But cä nɛn thokdun yɛn jɛrɔl diaal te ruac thuknikun ɣöö thilɛ yɛ objective dɔ̱diɛn go̱lä, thilɛ yɛ kuäär mi cia kuany. Ɛ ɣöö bia Riɛk Macar ka̱m raar kɛ ko̱r. A jɛn ɛn cia lar ciɛ jɛn ɔ. Well, be my guest. Bia lac raar kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä Riɛk Macar thil mi bɛ lɛ wä go̱r raar. Mi luni ɣöö ɛn South Sudan prosecutor against Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw. Cia jɛ moc kɛ green light a ɣöö bɛ gat di convicted kɛ life in prison to death or ba kɛ dismiss. Mi wee wä wä kɛ conclusion. Kä I don't think that the dismissal will be the objective kä prosecutor. Kä I don't think life in prison ba jɛ the objective kä prosecutor today kä South Sudan against Riɛk Macar kɛnɛ gat kɛ ɛ death. Kɛ ɣöö yan jɛ kɛ violent, kɛ jɛn violent ɛ yan kɛ Riɛk Macar cia nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhialɛ. Cia nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhialɛ. Ɛ Riɛk Macar bä raar kä thiecɛn. Mi cia kɛ luny Riɛk Macar ko̱r ɛmɛ a wäni kä Jubɛ. Cä yɛ kulɛ yio̱o̱k cä ŋɛ dani. Ci dee ruacni yɛn ɛ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar. Ko̱r na mi ca kuäärun yɛn almost 1 month, I mean, almost 1 year. Kä cia jɛn uprising ɛmɔ cia jɛ lɛl. Cia dee thiec ni kumɛ Jinub Sudan i̱ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar. A matter of fact, dee ben ni yɛn forward kɛ power ɛn jäl kɛ yɛ kɛ ɣöö cia thil kuäär. Kuäärun ɛ jɛn ŋuɛ̈t ɛ lieth ɛ tekä thiec inɛ mɛ cɔal kɛ Riɛk Macar ɛ jɛn la kuäärun ɔ cia thil kuäär mi dɔ̱diɛn go̱lä. Cia thil objective. Kä my analysis ɛn ci bi rɔn bul cia thil objective mi tɛɛr yɛn ɛ failure ɛ tekɛ Riɛk Macar dɔɔr. Ɛ jɛn ci duɔth kä yɛ mɔ tämɛ pa̱ny ɛ lar yɛn ɛ i̱ kamɛ kɔn Riɛk Macar. Failure ɛ ci Riɛk Macar kɔn fail kɛ jɛ from 1991. Amɛn mi ce̱tkɛ walɛ mɛ cɛ wä kä thiec inɛ ɛ jɛn ci duɔth dɔɔr kɛ yɛ mɔ. Ala wä ci yɛn think a bit i̱ Riɛk Macar i̱ cɛ na fail, i̱ Riɛk Macar i̱ cɛ society duŋ Nuäärä i̱ cɛ jɛ destroy. You are not even thinking about it. Kɛn yɛn nyuur ɛŋa bia kuäär anɔ. Kä wä Riɛk Macar cɛ gɔɔn mɛn ca yɛn cɛ gɔɔn cɛ bi luc raar. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ la la̱tkɛ ɛ nɛy ti tekɛ brain. Kɛnɛ cu jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö wun Nuäärä i̱ thilɛ brain. Ɛ mɛn gua̱l a kuɛ̈th kɛ kɔn ɛ jur diaal i̱ kɛ kɔn dɔaar. I̱ Nuääri ɛ buɔl. Nuääri ɛ dɔ̱r. Kɛnɛ cu jɔɔc ɛ puc. Huh? Can we prove them wrong? No, we are not prove them wrong. Kɛnɛ di la kɔn ɛ kuɛ̈thkɛ. Ca jɔɔc ɛ puc i̱ Nuääri kɛ dɔaar. Ca kuääri ɛn mi failure ca yɛn. Now they uprising ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar. Kɛ kumɛ Jinub Sudan mi ŋɔth liɛlun ni dɔɔr. Kumɛ Jinub mi ŋɔth liɛlun ni dɔɔr. 43 years ago. Ɛmɛn ni bɛ ce̱tkɛ walɛ ŋɔth liɛlun. You never pass, you never win a war. against the Sudan People Liberation Army. Kä Nyanya Two. Kä ɣa̱l Nuääri diaal te yieth kɛ SPLA. Amäni Riɛk Macar of 1991. Amäni Riɛk Macar of 2013. Amäni Riɛk Macar of 2016. Amäni Riɛk Macar of 2025. Thilɛ mi duŋ tiit mi ni̱n ɛ mi cia win against kumɛ Jinub Sudan. But yet you are not thinking wisely as the smart people, as the people who don't take leadership, but thinking about the failure human being. Mi ci society duŋ Nuääri destroy kɛ 40, I mean, kɛ 36 years. You are insist talking bullshit rɛy Lɔɔkä. Bullshit rɛy Bentiu, bullshit dhɔr mi la cual kɛ dhɔr Pow. Bullshit ro̱l Jikäny. Ci luɔ̱ny ɛ kɔn Riɛk Macar. Ko̱r ɛmɛ bakɔ cop ni kä Jubɛ. Mi cia kɔ luc Riɛk Macar. Cia thil objective yɛn ti ci liɛl luŋ dɔ̱th dɔɔr ti. Cia thil objective, objective dun dee ɣöö i̱ luɔ̱ny ɛ kɔn Riɛk Macar. Cia rɔ ŋäth ni raan ɛ kuäär mi dee raan gua̱a̱r Riɛk Macar ka̱n kä liɛl lun. Aa? Ci yɛ rɔɔdun ŋäth. You are not thinking wise. Riɛk Macar mi thilɛ mi cɛ lät kä yɛ ya jama. Riɛk Macar mi kɛn yɛ mi nöŋ mac. Ci dee tɛɛth ni lɔcdun yɛn cɛ ŋee ca yɛn ɛ kumɛ Jinub. Ci dee tɛɛth ni lɔcdun. Gari bar rɔ ku go̱r kuäär mi bi kɔr an tɛth. Ɛ jɛn ɛ guɛc kɛ nɛy diaal ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ la̱t. And he said, talking bullshit, saying that Riek Machar must be released. A lo̱k yɛn yɛ Riek Machar jɛ la kuäärun ɔ. A ram kɛl kä liɛlun yɛn jɛ rɔl a ɣöö diaal a tɔ̱ a ram kɛl kɛ ya bä kä social media bɛ lat ɣöö i̱ kɛ 1991 i̱ ci Riek Machar nɛy moc kɛ mac. Kɛ dɔw. Kɛ kuän. Kɛ ka̱kɛ. Kɛ but. A ram kɛl yɛl a bä raar kä yɛ yɛn jɛ rɔl tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ rɛy lɔɔkä tɔ̱. A tuɔɔk ni kä gat gaŋ ɛmɔ mɛ ci mi a ci duɔl ɛ wi̱cni. Lɛ la wen ɛnɛ i̱ Bo̱r Cäär, i̱ Bo̱r Cäär. Ala ɣöö ca duŋ Bo̱r Cäär, ca la duŋ SPLM-IO, ca lac kä Nyandiŋ ɛ nyin yäär nyi wuɔr ba jäl pay duɔ̱ɔ̱r. Ɛ? Ay, i̱ wuni, i̱ wuni, wuni, i̱ wut wuni, Bo̱r Cäär, i̱ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Are you sure ɛ puc nɛmɛ bɛ la IO? Nɛmɛ kɛn a duŋ Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ cä kɔn jäl cäŋ i̱. Ɛ? Dee cu dhal ɣöö dee yɛn thing a bit ɣöö a ram kɛl a lär ɛ kä yɛ. Ji̱n general gat gaŋ ɛmɔ. Ji̱n general mi mɛ te rɛy ŋa̱t mɛ te dhɔr gual dakɔ. Mëë ruac cɛ ŋa̱t dan nɛ ram guur jaŋ nɛ i̱ cä rɛk ram ni nɛ te liɛl ɛ kɛ ciɛth. When in fact a jɛn ji̱n ni lɛl kɛ ciɛth kɛ ko̱r te ni ji̱ guur ɔ. Ɛn a nyal puɔt ba kuɛ. Dee cu bia la̱r ɛ jɛ ɣä. Ama jɛn diɛn kɛ 1991. During the Riek Machar revolution against the South Sudan, against the Sudan People Liberation Army. Ama jɛn diɛn kɛ nɛ kuänɛ diɛn kɛ kakä mɛn diɛn kɛ dɔwɔn diɛn kɛ budɛ diɛn kɛ wälɛ diɛn ca nuŋ yɛ mɔ ɛ Riek Machar kä ɣöö yieth yɛn kɛ John Garang de Mabior. Bia jɛ ɛn thɛɛr. Mɛn dee yɛn kulɛ car jɔɔdɛ gɔaa. Bia kɛ 19, I mean kɛ 2013. A dɔwɔn diɛn kɛnɛ macin diɛn kɛ kakä mɛn diɛn kɛ budɛn diɛn kɛ wälɛn diɛn kɛ kuänɛn diɛn ca nuŋ yɛ ɛ Riek Machar kä pɛrɛɛni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn larɛ jɛ. Nothing. Nothing at all. Ɛ mɛn diɛn ca ka̱m yɛ Riek Machar ɔ. Mɛmɛ cɛ wä kä thiec jɛ nɔ. Nothing. Okay. Why in the world you guys focusing on one damn human being mi failure mi ci destroy ni society duŋ Nuɔrä? Di yɛ lɔ duɔth ciɛ jɛn ɣöö a puc Riek Machar thilɛ leadership mi la naath ŋi̱i̱cɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö duŋ ca liɛl lun diaal naŋ kä te ruɛn niɛŋ yɛn nɛy diaal a tɔ di yɛn think otherwise. Di yɛn think twice. Kä ɣöö gari ko̱r ɛmɛ mɛ ci kɔn ɛ kam nhial ɛn ta̱a̱ pa̱ny kɛ jɛn jiɔam ɛmɛ. Guic kɔn ɛ puc banɛ yieth kä ɣöö ba Riek Machar luny ɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä Riek Machar ɔ puɔ̱nydɛ yɛn kɛ jɛ kɛ violent mi ce̱tkɛ violent ɛ canɛ nyɔk ɛmɛ kɔɔth kɔn ɛmɛ. Namɔ te yɛn duŋkɛ yɛn wuni ti ca ŋi̱eec kɛ training. Ce̱tkɛ wuni diaal te ca ŋi̱eec jɛ late John Garang de Mabior. Gat diaal dhɔɔl kɛ te cɛ ŋi̱eec. Kä mi la cɔal kɛ cadet. Kä dhi̱nki. Gua̱a̱th lɛ nɛy diaal a wä thi̱n bɛ na wä ŋi̱eec kɛ leadership, bɛ na wä ŋi̱eec kɛ way forward. None of you guys mi ca ŋi̱eec jɛ Riek Machar mi ca naŋ kä cadet kiɛ ca naŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn kuɔ̱ŋ kuac lual thuan wetdan ca cuac jɛ rɛy headquarter of Nasir faction. Ka liɛl lun liny rɛy Lɔɔkä, rɛy Pow, rɛy Bentiu, rɛy Jikäny i̱ ba yɛ ben ŋi̱eec kɛ leadership. Kɛ ɣöö ci Riek Machar a go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ te ram mi bi wä kui̱c jɛ kui̱c jɛ mi. Cɛ jɛ go̱r. Cɛ go̱r i̱ bɛ yɛ nyuɔ̱th way forward to be the leader. But to be the blindfulness kä ɣöö Banɛ cäŋ ni kɔrɛ, banɛ cäŋ ni kɔrɛ. And then cäŋ ɛn da̱a̱n ɛn cɛ gɔ̱ɔ̱n. Bi kɔn diaal cu gɔ̱ɔ̱n. That's it. Ciɛ mɛ cɛ wä kä thiec ɛn ta̱a̱ pa̱ny ci lɔ ben i̱ yɛn nhial kɛ wään mi useless mi dee liɛl wun diaal ŋɔth thi̱n, ciɛ mɛ bakɔ liɛl wun ŋɔth kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱rä ni wä bɛ ɣän ɛ frank kä yɛ gɔaa. I want to be frank. I want to be positive. I want to be sure. Lot yɛn ni jɛ puc ɛ wä ko̱r ɛmɛ mɛ cia kap raar yɛn politician IO. Yɛn supporter IO. Yɛn soldier IO tɔ ci dɔth raar tɔ. Tɔ ka̱n yɛn kɛ Riɛk Macar kɛɛl tɔ. Lot yɛn ni jɛ puc ɛ wä nɛnɛ. Ci yɛn uprising ɛmɛ ci yɛn a lɛl against kumɛ Jinub Sudan i̱ kɛ ɣöö ba yɛ luɔ̱ny riɛk. And instead to have a regime change kɛ whatever mɛ cia jek, I mean, mɛ cia jek ɔ. Yes, that's what I know. Ɔ kä mi ɛ jɛ nɔ. Bia lac kɛ Riɛk Macar kɛɛl. Bɛ nyɔk mi luɔcɛ jɛ bia lac kɛ Riɛk Macar kɛɛl bakɔ liɛl wun ŋɔth raar. Kä ŋɔth nɛy liɛl Riɛk Macar kɛnɛ gat kɛ thɔŋ mi kɛ ɣöö thɛrɛ mi ba la lony. Mɛn cia ko̱r mi pɛny di liɛl mɛn cia ku ŋuɔk ɛ tɛmɛ. Aŋa ba la lony ɔ. Ɛn ni mi cia ben kɛ puɔth kä cia ben kɛ puɔth i̱ yɔɔ puc ala ɣöö tëë mi joc nɛy ala thuɔk ala ɣöö tëë mi joc nɛy. Bakɔ liɛl yɛn cuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t di bi nɛy kɛ cuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t rɛy ɔ. Aa ti nɛy kɛ kulɛ luɔc raar di. Kamɛn jɛ nɛy aŋac ji̱ cia ku thok thiak kɛ Jubɛ ti yɛn kä pɛmɛndan ti yɛn kä Wunithä kä ben yɛn kɛ helicopter kä ben yɛn kɛ dibamni gua̱a̱th ɛ cia kɛ jek thi̱n. I don't give a shit. Mi lot yɛn ni jɛ puc ɛ ɣöö i̱ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar or else. That's a question you ask South Sudan government. Mi ci liɛl an joc kɛ more than 43 years. Wɛɛr nɛ wäl dee kɔn a bi joc cɔt kɛnɛ. Wɛɛr nɛ wäl dee yɛn bi joc cɔt kɛnɛ. Yɛn tin gɛt gɛ̈t kɔn te nɛɛnɛ te la ruac kä Ɣakobɛ. Tin gɛt gɛ̈t te la nɛɛnɛ te la ruac kä Wuror. Tin gɛt gɛ̈t te la nɛɛnɛ ciɛ na rɔ kɔn te la ruac kä mɛ la cual kɛ Laŋken. Kä na nɛn thok dhɔaarä wanɛ mɛ koc ji̱ dhɔaarä ka bitdä kɛ dec diɛ thilɛ mi carɛ lɛl ɛ kɛn. Cäŋ ni mɛn kac kɛ kac anaath ŋɔɔthni, anaath diɛɛlɛni, anaath balaŋni. Ay, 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 ay. I̱ täämɛ, i̱ ca ɣɔɔ dɔr yuɔr piny, a wa̱i̱ ɣamni. Kɛnɛ piɛlɛ may ɣöö, rɛy jiɛ käny, i̱ jiök kɛ dec ɛn da̱a̱n a tekä but a biɛy, i̱ kɛnɛ dec ɛ tekä kuac lual thua̱a̱n, i̱ kɛnɛ dec ɛ tekä Wulaŋ. Ɛ liɛl lun evacuate the land. Yet, what the fuck? Where do you get that from? I̱ ca lar ɛ America, i̱ nɛmɛ, i̱ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ. Lat yɛn ti ci yɛn kɛ liŋ. Thieekɛ America mi tekɛ yɛn tuɛth kɛ dhɔran. America yɛn tuɛth cɛ jiɛn cäŋ ëë ca China jakä ja a jɛn bi ga̱thdan tetdɔ. Cu America cu feel sorry to South Sudan. Ɛn ɣöö ɣän cä yɛ luäk kä ɣöö bia tekɛ referendum toward independent. Kä cia my enemy, enemy dä mi cual kɛ China. Ci yɛn a wä accept. I̱ ɛ jɛn bi ɣɔɔ yɛ lun tetdɔ beside me. Ɔ cia lac a cia thuɔ̱k. That's where ci America interest ɛ yiɛn kä South Sudan. Ɛn tämɛ bɛ hire nɛy ti, bɛ hire yɛ go̱o̱li, yɛn dee nyi diaal tɔ bɛ hire yɛ go̱o̱li, bɛ ram a jiök ɛ tëëkɛ mi dee ŋɔth liɛl South Sudan. Inɛn, okay, nyin kä ti. Inɔ, inɔ, inɔ. Bakɔ yɛ ben juɔc raar. Inɔ, inɔ. Bɛ te thi̱n inɔ. Alo, thilɛ interest. Thilɛ interest mi tekɛ America mi bɛ luäk kɔn. A matter of fact, cal ɛ Donald J Trump mi ci give a shit about anything. Kuɛ give a shit kɛ beneficiary. Mɛ la duŋdɛ. Cäŋ ni mɛn kac a kac i̱ American first, no. Go̱o̱rä ni ɣöö yio̱o̱k ɛ diaal dee ca ŋa̱r ŋa̱r cäŋ kɔtɔ. During the court dee ca yiɛn dee ca convicted. Go̱o̱rä ni wec bɛ bɛ kɛ luɔ̱c kɛ jɔk kiɛ bɛ riaŋ muɔ̱ɔ̱r. That's all. Cu American interest ɛ danɛ ku play kɛ jɛ. Cɛ thil. Okay, mi ci Donald Trump pel cɛ American interest. Cɛ jɛ play. Where in the world dee wa play ni interest? Duŋ South Sudan ni tëëkɛ Salva Kiir Mayardit ni bä do. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin ka̱a̱cni ŋa̱cɛ kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ka̱a̱cni tin ku yɛn innocent. Nuääri moc kɛ riɛk kɛ jɛ yɛn dee diaal ɔ tɔ̱. That's it. Kɔn mi cia ko̱r tok ɔ puc ɛ cia jɛ tok ɔ wä bia yiëth kɛ kɔk kɛ wä bia Riɛk Macar luɔ̱ny raar. Gɛr ɣöö yiëth ni yɛn ni bäth i̱ banɛ regime mɛ banɛ jɛ change mɛ canɛ rɔ jiäk power ɔ mi cia rɔ cak jiäk power ɔ la thuɔ̱k. Gari cia rɔ dee go̱r kuäärun mi dɔ̱diɛn go̱l dee kuäärun ɔ Riɛk Macar. Well, cɛ cu jɔɔc ɛ wä thilɛ gua̱a̱ bia wä thi̱n. Bia cu lac ni kɛ lac yio̱o̱k mi ci thiik cam kä lac ɛ jɔk ɛmɛ liɛŋ ɛ jɛ ɛ gɔaa a wä lɔcdun. Jɛ rɔ lɔ a ɣöö rɛy ji̱ käny. Jɛ rɔ lɔ a ɣöö rɛy lɔkä. Jɛ rɔ lɔ a ɣöö kä Pow. Jɛ rɔ lɔ a ɣöö kä Bentiu. Politician a ɣöö, supporter a ɣöö, liɛŋ ɛ jɛ ɛ gɔaa. Let me be clear to this message. Lac ɛ jɔk ɛmɛ ɛ jɛn the last lac. Mi cia rɔ bi nyɔk kɛ mi ku yɛn rise up again forever. Bi society duŋ Nuäärä bɛ cua zero. Ba yɛ nyuɔ̱th mi pɛny ni liɛl mi ŋuäni tëë ci tuɔɔk back then. Mɛ jak ɛmɛ ɛ jɛn the final line. You will not see Riek Machar kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ bärɔw. Kä you will never see Jubɛ. Kä you will never run nowhere. Bia riŋ ala ɣöö bi raan thil ka̱a̱kɛ, bia riŋ ala ɣöö bia kä ruac mɛ ka̱a̱kɛ ko̱ ba nɛn a riey nhial ko̱ bakɛ jɛ nɛn. Bi raan wä ka̱a̱cni yiër ni kɛ culɛ a puuy. Bi rɔ wä go̱r bi̱i̱ni kä kuɛcar. Ba liɛl nyi muɔɔr wä moc kɛ bi̱i̱ni kä kuɛcar kɛnɛ mɛ la cual kɛ dɛny jɔk. Liɛŋɛ yɛ gɔaa gat da̱ŋ liɛŋɛ yɛ gɔaa. Ko̱r ɛ jak ɛmɛ. Ɛ la liɛŋ i̱ ko̱r ɛ jak ɛmɛ ci duɔth piɛm low. Ko̱r ɛ jak ɛmɛ ɛ jɛn the last fight. Mi kän yɛn ɛ win, ɛ kän yɛn ɛ win. Oh yes, forget about you guy all. Bi raan ceri kɛ Lord Resistance Army. Mɛ ci disappear ɛ mëë go̱o̱rkɛ jɛ cɛ disappear. Cɛ mi̱em kɛ wä mut, cɛ ŋut ɛ wä lɛl, everything yɛ wä ka̱m raar. Bi ŋuɔ̱ni Lord Resistance Army. Ŋuɔ̱ŋ wä kony, cuali wä kony. Okay. Ko̱r ɛ jak ɛmɛ. Ɛ jɛn la jɛn bi liɛl pɛny. Mi la liŋi tëëkɛ lac mi bi liɛl pɛny. Ɛ jɛn the last war, ɛ jɛn the last war. Mɛn cia pa̱a̱li ɣöö i̱ bakɔ wä kä ɣöö ba ya luɔ̱ny Riɛk Macar. Ɛ cia thil kuäär, cia thil objective. Ɛ Riɛk Macar mi failure. Nyɔk yɛn ɛ kɛ go̱rɔ. Ram mi a ku ci min ta ɣaar kä Baibol ɣöö nɛnɛ, a ram tekɛ ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. A ram tekɛ wäŋ ɛ jɛ nɛn. A ram tekɛ lɔc, a lɔcdɛ pɛlɛ piny. Ko̱r ɛ jɔak ɛmɛ gaat gua̱a̱r liɛŋ ɛ jɛ a gua̱a̱r. Ko̱kɛ yɛn Nuääri thilɛ ja̱ŋ mi a rɛydun. Thilɛ tɛt mi a rɛydun. Thilɛ kuɔ̱c mi a rɛydun. Thilɛ jäpɛ mi a rɛydun. Thilɛ bar mi a rɛydun. Thilɛ culuk mi a rɛydun. Thilɛ kumɛ mi a rɛydun. Thilɛ cay mi a rɛydun. Kä thilɛ dhuak mi a rɛydun. Kɛ yɛn Nuääri ɛ ŋi̱ny Nuääri 1991 of Riɛk Macar to 2013 of Riɛk Macar to 2013, I mean, to 2016 of Riɛk Macar and 2025 of Riɛk Macar as well as 2026 of Riɛk Macar. Kɛ kɛn yɛn the same Nuääri. Tëë tɔ kɔɔr Riɛk Macar wal thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ ci rɔɔdɛ ciɛɛny. Mɛn dee rɔ ciɛɛny yɛ ɣöö mi cia kulɛ lar Riɛk Macar ca kɔɔk ku lo̱k a ku wä. Kuäärä mɛn bakɔ ko̱r tɛɛr kɛ jɛ jɛnɛ. Dɔ̱ŋ derɛ lɛ ŋuɛ̈nɛ mɛth. Cu mi ɛ jɛ Riɛk Macar tëër yɛn ɛ ko̱rɔ. Ce̱tkɛ mɛn te lar mandan. Bia lac raar wanɛ mɛ. Kä bi gat bikɛ lac rɛc ɛ wanɛ mɛ. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Kä cia mi la cɔl kɛ the prosecutor. The prosecutor of the government of South Sudan cia jɛ muc kɛ green light. Kä ɣöö ba liɛl gan ni ŋuɔth kä thiecin. Kä yɛn ti ŋuɔth kɛ liɛl wä raar ɛ South Sudan People Defense Force. Mi cia thil objective ɛ puc yɛn SPLM politician. Kɛ yɛn SPLM supporter, including soldier kun te gɛt gɛt kɔn. Ko̱r ɛ jɔak ɛmɛ ɛ jɛn the last ko̱r. Ɛ jɛn the last ko̱r, cia rɔ bi nyɔk mi bia rise again. The highway will be demolished for good and for all. Kɛ ɣöö wut Nuäärä mi cɛ jɔɔc ɛ puc ala ɣöö cɛ wi̱cdɛ la carɛ. Ca dɔ̱r ɛ puc ɛ ca lar ɛ wut bär ɛ wut Nuäärä la wëë dɔɔr jɔk wec. Bi liɛl nyiman liɛl ɛ wä riɛt dɔɔr bɛ wi̱cdɛ kulɛ luɔcdɛ wec kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö ba ben jek lacä ɛ Nyakɔŋ ɛ Nyayual ɛ Nyaluaak ɛ Nyamuɔ̱ɔ̱n. Kɛn yɛ guic lo̱k ɛ ɣöö ba ben jek lacä ɛ Nyal kä wä ni jɛ lac. Kä mɛ bäkɛ mɔ kɛn nyit tɔ̱tɔ̱ ɛn Nyayual ɛn Nyakɔŋ ɛn Nyaluaak ɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n. Mɛ bäkɛ mɔ wä ni kɛn dɔɔr jɔk wec. Therefore ci dee lɛ wuɔɔr kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ben ni kä lac ce̱tkɛ mɔ cɛ ben lac ɛ. Mɛn dee wuɔɔr kɛ ji̱ ɛ yak dee liɛl lo̱k kacɔ. A lo̱ wec inan ɛ kuul ɛ ben thi̱n dee liɛl ɛ cu riɛt thi̱n. Dee wi̱cdu cu luɔc dɔɔr guic i̱ yak dee ben ɔ. Ɛ jɛn dee wun Nuäärä jɛ la̱t ɔ nɔ thäc a lɛɛlɛ. Cɛ kɛɛr kɛ yak kɛnɛ gɔl kɛ gɔɔk kɛ jakɔk kɛ nyuɔ̱ŋ kɛ wä mi dee liɛl ɛ bi ka̱m raar. Diɛɛri jɛn kɛ ciek kɛ dee jɛ ben jek lac jɛ tɔ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔ̱a̱r. Riet in tha̱a̱ lar a nɛy dee la cual kɛ Anyuaa Nuäär a buɔl. Nuäär a buɔl. A jɛn dɔ̱ran cia rɔ nyɔk ɛn täämɛ pa̱ny a cia ben nhial. Kɛ Riɛk Macar mi ca yiɛn. I̱ tɛɛr yɛn ko̱r yɛn gaat Nuäär ti thilɛ jɔr mi te rɛydun. I̱ bia kɔ luɔ̱ny Riɛk Macar. Power dee yɛn a jek ɔ. Ëë kä Riɛk Macar ɛ jek mëë ŋotdɛ ka̱n ɛn ɛ yɛn. Power ɛ cia jek ɔ ɛ power ŋukä. Kä power ɛmɔ mi cia cu jek bä cia dee cu kuɛny ni kuäärun ni kuanɛ Riɛk Macar päl. Ciɛ jɛn dee yɛn a cu lat mi cia power jek a la thɔk ɛ cɛ tekɛ wec ɛ cɛ tekɛ politician dun. Ko̱o̱r ɛmɔ ko̱o̱r power dee yɛn a jek ɣɔn a ɣöö cia rɔ jek politician mi gɔaa. Mi lät nyinkun mi dee cua leaderun. And then you can forget Riek Machar. But you are not forgetting Riek Machar. Ɛ jɛn ɛ kua̱c la ŋa̱c ɣöö thilɛ power mi cia jek, thilɛ mac mi cia jek elsewhere. Kɛn politician kun yiec nɔŋ ŋɔaani guic yɛn ɛ Riek Machar. Riek Machar mi thil mi cɛ mi lɛl bä. Mi thil mi cɛ mi nök na bä. Ɣän ŋa̱c jɛ in the bottom of my heart. Yɛ liɛl kuɛli politician ɛ a ɣöö diaal ɛ tɔ̱. Yɛ liɛl kuɛli diaal ɛ tɔ̱ mɛn ɛ supporter kun. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ruacni yɛn a ta̱a̱p ta̱a̱p baaŋ lat yɛn ni nyin ka̱a̱c ni baaŋ kä social media. Ji̱n deri ruac kä thil i̱ power. Deri nyin liakä. Deri nyin liakä deri kä lat deri nyin proudness deri kä lat kä thil a liɛl ni more power. A jɛn a kuël a jɔɔc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ni a ɣöö ciakä nööŋ raar kä social media. Cɛ cu jɔɔc ɛ ɣöö thilɛ yɛ power. Kɛ ɣöö ram tekɛ power cä jɛ ben a lat a nhiam nɛn a diaal wurɛ tɔ̱kɛ power bä liɛl lun bɛ ŋɔth. La wi̱i̱ a nɛn kɛ ni jɛ in action. Not in words. La wi̱i̱ a nɛn kɛ ni jɛ in action. Where in the world did yɛn bring the word kɛ nhiam without your action, you bastard? Ji̱ a ɣöö a jɛn a kuël a jɔɔc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. You are not planning who will be the kuäran. Mɛ cɛ Riek Machar tekɛ thiec jɛnɛ. Kɛ Riek Machar ca bi luɔ̱ny kɔn. Kɛ mëëdan dee yɛn nyuur a gua̱a̱ garɛ. Ko̱r mi wanɛ wä tɛɛr a banɛ jiɛɛn a banɛ wä ko̱r. Mi la nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak mi la kɛn a nyuur kɛ jɛ. Mi wanɛ wä wä ko̱r a banɛ ko̱r tɛɛr a la thuɔ̱k garɛ. Guic yɛn a gar Riek Machar ca bi näk kä thiec inɔ. Kɛ ɣöö violence ɛmɛ. Ɛ canɛ kulɛ tok ɛ jɛn ɛ kualɛ yiɛn yɛ. Mi la wuni te ŋa̱c kɛ ŋuak la kä rɔ̱diɛn a thiec wuni te tekɛ plan B and A, you motherfucker. Huh? But you did not ask that question. Ɛn ɣöö ba Riek Machar näk kä thiec in ca bi la luɔ̱ny kɔn kɛ ɣöö canɛ violence tok, you are not even thinking about it. All you think about it is the word without action. Luɔ̱ny ɔ ko̱r Riek Machar. Ɛn cɛ thap rayɛ ka̱m ni thok rɛy ɛn cip rɔn. Ɛn a ji̱ liɛl ɛn power ni ɛn bi kɛn ɛ jiök luɔ̱ny kɛ kä Riek Machar. Kä ni ɛ wä ci kɛn violence tok kä te Riek Machar kä thiec ɛn. This is me. Mi kuacɛ analysis. I mean, mi kua analysis. Mi kuacɛ put together. Ɛn ɣöö Nuääri kɛ liɛl tökni. Mëë kuakä analysis kɛn ŋɔaani kɛn ŋɔak diaal mëë kuakä editor. Ɛ lac kä nyan dee nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr. Mëë kuakä guic kä table. Ɛn ɣöö Nuääri ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö Riek Machar yan kɛ ni jɛ kɛ violent. Where in the world dee kɛ lɛ ben nhial ɛ yiëëthkɛ ɛ kua̱r South Sudan military ku kɛn a attack ni ciaŋ. Kä ruac kɛ luɔ̱ny ɛ kɔn Riek Machar. Kä Riek Machar ɔ himself yan kɛ jɛ kɛ kui̱ violent. Mi cɛ kɔth. Kɔ, okay, mi cɛ kɔth. Tɔ̱tɔ̱ bä cia dee cu ca rɛydiɛn ɛ ɣöö nɛ ɛn conspiracy ɛ ca lɛl ɛ Riek Machar ɛ ca yiɛn jɛ mɔ. Gat dee kɔn ko̱r tɛɛr i̱ luɔ̱ny ɛ kɔn Riek Machar kä Riek Machar yan jɛ kɛ violent. Gat guɛc jɛ ni jɛ kɛ kɛ tɛɛ dee yɛn kɛ lat yɛn ji̱ a i̱ ɣöö politician. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö dec ni commando ri jɛ rɔl i̱ kɛ kɛ dee guɛc jɛ dee yɛn kɛ car. But you never think about it kɛ ɣöö kɛ yɛn Ethiopia ti kan ŋiɛc jɛ Riek Machar. Both of three category, politician and dec ni and well and supporter kun. Thilɛ ram ca liɛl ɛ ŋiɛc ɛ Riek Machar. Kɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ ɛ jealousy man. A gua̱n ti̱i̱lä. Cɛ go̱r dee raan ŋiɛc kɛ leadership. A jɛn bi kulɛ fail kɛ jɛ compulsory kɛ 36 years. A jɛn kulɛ end up kɛ jɛ kä thiec inɔ. Kɛ ɣöö ɛ dumb, kɛ ɣöö ɛ stupid, kɛ ɣöö ɛ greedy, kɛ ɣöö is a useless human being I ever seen in my 56 years of life. Kiɛ my 57 in life, kɛ ɣöö bä kula 57 kɛ pay ŋuan. Cuɛk nya kuäl bel jɔk bikɛ kula 57 kɛ pay ŋuan. Cäŋ kä ŋuan kä pay ŋuan kɛ ruel. A ŋuak kanä, I mean, a kuac kanä kaakɔ, a kuac kanä kaakɔ, a kuac kanä kaakɔ. Kä Jɔbaŋ a ŋuandan, Kuäär Bol a ŋuandan, kä Panɔm a ŋuandan, a kuac kanä kaak. Yɛ nya kuäl bel jɔk kɛ ji̱ dee yɔk prrrr. Bol gal dɔ̱ŋ. Mi a tuɔɔŋ ni bä dap ɛn tämɛ bä. Shit. Cua yuɔr nya kuäl jɔk rɛy ria̱a̱c. Cukɛ ben pɛn yiëë kɛ thok laal ɛn gua̱a̱ndan. Yala, cukɛ leny kulɛ lor. Wäkɛ rɛɛ kä wä laŋ diɔk ga̱a̱c kɛ lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pac thok. Cukɛ but ti lor kä loc, lor kä loc. La nya kueth duel jɔk a wak. Ayo, yo, yo. Bol Guandɔɔŋ ba dap diɛ tap. Nyamɛ nyɛ ma. Bol Guandɔɔŋ kuäär lɔ yurɛ, kuäär lɔ yurɛ law. Kumɛ ya wɛ liaŋ kɛ bä nɛ li̱w a tɔk. Kuäär lɔ yurɛ law. Lor ɛ loc. Lor ɛ loc. Nya lal bi cuk. Kuŋ ɛ ŋuɛ. Nya lal bi cuk. Cu nya lal bi cuk ɛ naŋ a pic. Cɛ cuɔp a lak ni kɛ wä laŋ. Naarɛ ni gat wec kuäär nyuaŋ lɛn a rɛɛk. Kä wä laŋ a la yieen buɔɔn a la buɔɔn a yiɛɛnɛ. Nendɛ kɛ nyiman kap kɛ jɛ, ayaw, ayaw, aŋɔ cɛ tuɔɔkä. Gat wec i̱ thilɛ mi cɛ tuɔɔkä dap ni nya kuel bel jiök, ciɛ. Kä yuɔr kɛ yɛ ŋuan an kä dap kɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛgak nikɛ. Ni ɛ ɣän kuay la bä ŋa̱c bä ɣöö dap wä nɛy kɛ pay ŋuan kɛ cäŋ ŋuan kɛ pay ŋuan of that year cä dɛ ŋa̱c, I don't know. Thin ca̱ŋ kä ga̱r. Lɛlɛ yɛ la bä ŋa̱c nikɛ yɛ täŋ kä närɛ, närɛ la ben kɛ yɛ täŋ. Kuäärä la thiec yet wa duɔ̱ɔ̱r dap wä nɛy kɛ ruɔ̱n ɔ diɛn. Tɛkɛ gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r thin ɛnɛ, wi̱i̱, yɛɛr. In my 56 years in life. Kiɛ 57 in life. Wut mi ce̱tkɛ Riɛk Macar ka̱n ɛmɛ nɛn. Wut mi nyuan ni ce̱tkɛ Riɛk Macar ka̱n ɛmɛ nɛn. Well, my message dɛ a la very clear. Thiecɛ ni yɛn, yɛn jɔrɔl IO. Yɛn supporter IO. Yɛn politician IO. I want to be clear kä yɛ ɛn walɛ. Ɛn ɣöö mi cia thil objective, ala thuɔ̱k a cia thil objective. Mi ter yɛn nɛy ko̱r kɛ jɔk kɔn ji̱ kumɛ Jinub Sudan. Ba ter yɛn nɛy ko̱r i̱ kɛ ɣöö bakɔ yɛ luɔ̱ny Riɛk Macar. Ɛ jɛn riet ɛmɛn te lar madan. Riɛk Macar ca bi luɔ̱ny yɛ. Bɛ mi lual mi ce̱tkɛ nyär puɔ̱t ma kuɛɛk kɛ ni mi gat kä tɔŋ liɛm nyär bul bul nya cuatdɛ. Mi ce̱tkɛ ŋɛŋ ŋa̱c ŋɛŋ ŋa̱c ŋa̱c kɛ ral kuɛ̈t kɛ ral kilɛ kɛ thoŋ adit. Mi ce̱tkɛ tho̱ny dɔ̱k ɛmɛ ya bɛr kä magandɛ kä gat wec duel cɛ lac kä nyan ni nyin yɔl nyɛ wäär ban jal pac thok. Bɛ jɛ nɛn kä thiecin. Kä yɛn ti bakɔ yɛ bi nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ nyär puɔ̱t ma kuɛ raar wanɛ mɛ. Bakɔ yɛ nyuɔ̱th nyär puɔ̱t ma kuɛ yɛ mi gat kä tɔŋ liɛm liɛm. Nyär bul bul nya cuatdɛ. Nyär lul tuacdɛ yio̱o̱k. Mi ce̱tkɛ ŋɛŋ ŋa̱ny. Mi ce̱tkɛ nyac ŋa̱ny. Mi ce̱tkɛ ral kuɛt. Mi ce̱tkɛ ral kilɛ. Mi ce̱tkɛ tharam puɔ̱tdɛ. Kɛnɛ tho̱ny dɔ̱kä mi ca bär kä maganik. Ɛnäärä mi la cual kɛ gat wec dual ɣäth yio̱o̱k math ɛ thakä. Nɛɛnɛ yɛ te yɛn a ŋɔm ŋɔm kɛ ciöt gat wec duel warɛgak ca gɔ̱a̱r raar kɛl yɛn ɛ nɛn. Aŋu te yɛn gat wec duel a cɔl kä gat wec duel ca juɔc ca lo̱k ɛ Riɛk Macar. Mɛn dee yɛn gat wec duel a nyɔk a mat rɛy nyinikun mi thil yo̱o̱k kɛ yɛn Ethiopia ni. Kä diɛw ɛ jɛ lat kɛ ji̱ social media a te ti cikɛ lat yɛn. Ku ji̱ social media te cual kɛ rɛ rɔ na thɔm thiŋdi, na thɔm thiŋdi. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛn kua mi la cual agitating, agitation. Kɛ kɛ lät kä tɔ. Ni ɣöö bia ben nhial i̱ bia ba yɛ luɔ̱ny Riɛk Macar kɛ kɛn ti la cual kɛ ji̱ social media de. Ci ram mi kɛ kɛ sense in mind, in brain. Ciɛ dee lat. But ji̱ social media de ti te ca dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä däk ti. Kɛ kɛn nööŋ kɛ riɛk kɛ di̱t ɛmɛ. Gat wec duel cä rɔ dee mi mat. Kä puɔth wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Kiɛ cä rɔ dee mat IO ɛ nyɔk. Ɛn ni mi ca kuäär dɔ̱diɛn ca lɔ kuany ɛ kɛn yɛn ji̱ IO te ji̱ duɔth raar tɔ. Ku yɛn gat wec duel ɛ jiök i̱ beri bi ben ɛ kuäärä bi gua̱a̱r Riɛk Macar bä ka̱n. Kuan ɛ IO ni kɔn mat i̱ kuan nɛmɛ lɛl ɛ jɛn dee gɔaa cu mɛn pay lɛl lun i̱ ka̱mɛ kɔn Riɛk Macar mi ka̱n Riɛk Macar lony bakɔ cop kä Jubɛ. Ci gat wec duel yɛn gat wec duel cä rɔ dee mat yɛ. Gat wec dual ɣöth ɛnan cä rɔ bä mat Riɛk Macar ko a wa nak kɛ jɛ ɛ dhiliŋ kɛnɛ wut mi la cual kɛ Jal Tɔmɛth kɛ wut mi la cual kɛ Yiey Daak kä Magɛndik. Amɛ tëë tëëk ɛmɔ a kuɔcdɛ. A kuoth näärä mɛ tëë tëëk ɛmɔ gat wec duel a kuoth näärä. Ci Riɛk Macar ɛ näk ɛ cɛ li̱w. Today dee yɛn wä ben nhial yɛn ji̱ thɔɔcɔl mi ŋɔɔth ti te kä naath ŋɔɔthi naath ɛ ba ŋɔɔth naath ɛ, name them. Lat yɛn te yɛn liŋ but mɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö society nuɔ̱ɔ̱rä ci yɛn ɛ däk yɛn ji̱ social media tɔ̱tɔ̱ tɔ cɔɔr ɣɔ̱ naath tɔ̱ni cia jɛ däk. Gat wec dual luɔth cɛ rɔ dee mat. Puɔth Riɛk Macar no cɛ bä mɛ tuɔɔk. Ŋuäni ɣöö bɛ nyuur kɛ nyuurɛ. Bɛ mal ɛmɛ mɛ lat kɛnɛ kɛnɛ thäl pɛ cɛ pëël kiɛ känɛ pëël. Bɛ guɔ̱ɔ̱ri jɛ. Kɛ ɣöö gat wec dual ɣöth cia lar i̱ cɛ nuääri nyɔk kɛ naŋ li̱th ɛ nyɔk. Mi thilɛ power mi cä jek mi dee power Salva Kiir Mayardit overturn. Bɛ jɛn the decent man cärɛ la man of his word. Kɛ ɣöö thilɛ ŋä power thilɛ wa̱a̱ bä ŋuak jiäk thi̱n. Well, bä yiëk tekɛ jɛn puɔth dhä nɛmɛ. Bä lat ni mal kä ɣöö dee puɔth dhä dee jɛ integrate. Dee ben kä kumɛ Jinub Sudan cu ɣöö bä mac nyɔk kɛ mi lɛpɛ jɛ i̱ bä gaat nuääri ti ca thuk ɛ Riɛk Macar kɛ more than 36 years. Ɛ kuɛ ka̱n kä 1991 ɛmɛn ɛmɛ cɛt kɛ tɛmɛ li̱w ni gaat Nuääri can tɛt ɛ bä mat thi̱n kɛ wä bäkɛ nyɔk kɛ mi nakä kɛ ɛ jɛn ɛ kua wä rɛy lɛ lo̱k. I̱ can bi wä riŋ ɛ nyɔk. Ciɛ tämɛ dee nɛy cuɛ wä yɛn kɛɛl kɔn yɛ Riäk Macar according to my uncle. Ɛ jɛn ɛ tämɛ dee nɛy cuɛ yɛn kɛɛl kɔn yɛ Riäk Macar. Dee nɛy cua Marom Kaltan kui̱c ɛmɛ. Kä yɛn ti̱i̱t yɛn ɛ Marom Kaltan kui̱c ɛmɛ. Ɛŋu kualɛ wä go̱o̱r kä yɛmɔ? Kä ɛ Riäk Macar ɛmɛ tuukɛ deŋ ɛ näk ɛ ci ma kumɛ Jinub Sudan. According to the uncle Gatwec Dual. Yɛn ti lac kɛ kac ti ci ri gɛ cith yaŋ, ci ri gɛ cith dɛɛl, ci ri gɛ cith puɔrä, ci ri gɛ cith gat kä mɛ yɛ moc kɛ jic. Ti lac kɛ ni kac ti naath ba ŋɔɔth, naath diɛl ŋɔɔth, naath Europe ŋɔɔth, naath Libya ŋɔɔth, naath ti̱i̱p ŋɔɔth. Kɛ mɛ la cual kɛ wa̱a̱t pär ŋɔɔth ɛn ci liɛl ɛ wä liɛl wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö ti lat wa̱a̱t pär ŋɔɔth kɛ. A cua wä nɛn a puc a ɣöö ji̱n wa̱a̱t pär ŋɔɔth ɛmɔ. Mi a ji̱n social media ɛrɛ outlet. Gaay mi ci pec lɛp. Thar kä mɛn deri ciek mi la nyal mi la ciek nuäärä. Ɛŋu naŋɛ kä ɣöö bi jɛ wä kueth ɔ. Nya wut kɛ mi la cual kɛ Dey Wɛŋ Koor. Gat mi la cual kɛ Nyajany Dey Wɛŋ Koor Libya. Mi ɛ ji̱n social media. Mi lätni nyin kä ɣöö di nyin yio̱o̱ni derɛ kä lat. Ɛŋu naŋ ji̱ in person. Ɛ bi nya wut kɛ mi la cual kɛ Dey Wɛŋ Koor Libya ɛ bi ɛ wä kueth kä social media. Mi thil ɣöö ci liɛl ɛ wä liɛt. Mi thil ɣöö ci liɛl ɛ wä liɛt ji̱n wa̱a̱t pär ŋɔɔth. Yɛn nɛy ti̱ti̱ ti kueth kɛ nya Dey Wɛŋ Koor Libya, majority of you cä jɔk background ni dun, cä jɛ ciɛk, cä jɛ ciɛk yɛn diaal cä kɛ jek. Kɛn diaal kɛ gaat Bentiu. Nɛy ti kueth kɛ Nyajany Dey Wɛŋ Koor Libya. Kɛ naath ŋɔɔthi, kɛ naath dhiɛɛli, kɛ wa̱a̱t pär ŋɔɔth, kɛ whatever is, tin diaal ti kɔn tin ci uprising against Nyajany Dey Wɛŋ Koor Libya kɛ whatever the reason ɛ cɛ ŋäc jɔ. Majority of you, 89% of you kɛ yɛn gaat Bentiu cä yɛ jek yɛn diaal. Kä mi kɛ yɛn gaat Bentiu. Ɛ cɛ cu thil raan kä Lɔw. Cɛ cu thil raan ro̱l päw. Cɛ cu thil raan kä kɔkɔn Jikäny. Mi ci rɔ mat kɛ yɛ. Ti kueth kɛ Nyajany. What would be the result of it? Kä kɔkɔn nɛy ti kɔn ɛ kulɛ tekɛ gat. Kä kɔn gaat Jikäny ti kulɛ tekɛ gat. Ɛŋu bakɔ carɔ? Dämaari nɛmɛnɛ dhuaal yu kuën wek. Kuën mɛ kula wek ɣɔn. Ɣɔk tha̱a̱ŋ bil nya̱a̱ŋ kɛn dämaar kɛ kɔn kuɛn mi nyɔtdɛ wi̱cdɛ kɛ ŋuan ɣɔ̱ɔ̱ŋ mi wëë wä baak ala bakɛ liɛl nyimuɔɔl luɔ̱ny ɣɔɔku cu kuën wek. Ɛŋa ci Nyajany kuɛn kä yɛn dhɔɔl Bentiu tɔ̱tɔ̱? Ti ci Nyajany ɛ kulɛ lo̱k. Dee yɛn kulɛ gak kɛ Nyajany. Ɛ politic ɛn diɛn nɔ. Mɔ dee yɛn thok duëël kɛl dee yɛn rɔl wun wä mat. Again nyɛ wec dɔ̱diɛn. Kä waay kɛ yɛn ji̱ social media. Ti ci yɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛn tekɛ personal case kɛ ordinary citizen. Kä yɛn tɔ̱n lat yɛn ni nyin wec kɛ yɛn journalist. Ti cia lat ni personal. Cia lat ni personal. Ɛŋu ɛ ɣöö ci Riɛk ma, ɛ ɣöö ca Riɛk Macar lo̱k ɛ Nyajany in wä gat. Dhol ɔ dɔkni. Ɛ ɣöö ca Riɛk Macar ca lo̱k ɛ Nyajany. Ɛ jɛn. Bi yɛn Nyajany wä category kɛ category mɔ dan ɛ bia wä level kɛ level mɔ dan. Well, nyin kun tɔ̱tɔ̱ mi cia kɛ bi remove kä social media. A kuɛ kan tonight. Mi cia kɛ bi remove tin cia Nyajany Dey Wɛŋ Koor Libya kueth kɛ kɛ. Mi cia kɛ bi remove. Ciöt kun diaal bä kɛ highlight kä bä kɛ bi lat kä social media. Yɛn nɛy tin kueth kɛ Nyajany Dey Wɛŋ Koor Libya. Personally, privately. Kɛ ɣöö cia wä in private. Cia wä, cia involve in personal thing. Ti ca dee lat ɛ nɛy ti cɔɔl rɔ kɛ ji̱ social media. Again, one of the women. Kä culture duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä bä. Ɛ very rare. Kä ɣöö dee wut derɛ ciek. Mi la ciek. Ɛ derɛ wä kueth kä public like that. A matter of fact, ɛ ciek ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. Ciɛ ciek Bentiu kä dɔkni. Kä cäŋ ni ɛ ɣöö kä cäŋ ɛ ciek dɔkni bä. Ni ɛ rɛydun yɛn dɔk kärɔɔdun. Cäŋ ɛ ciek ram kɛl kä yɛ. I don't think di yɛn Nyajany kueth. A thuɔ̱k duel i̱ ben tiɛw ti kɔ̱kiɛn kɛ kua päl. Cäŋ a ciekdun kärɔ̱ yɛn dɔkni. Kɛ ɣöö yɛn nɛy tin kueth kɛ nyɛ ja̱a̱ŋ kɛ yɛn dɔkni. Kɛ yɛn li̱el tökni tin cɔal kɛ dɔkni tin ci thok duëël nuäärä nöŋ buar. Kɛ gua̱ndiɛn kɛ dämandiɛn kɛ gatdiɛn mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Ɛn ci thok duëël nuäärä nöŋ riɛk. Mi ca bi luäŋ kɛ mi kua jɛ ɣɛlu. Ɛn ni mi ci mac nɛɛni diaal cɛ jiɛɛn kä Riɛk Macar. Banɛ riɛk ɛmɔ kulɛ ɣɛlu. Kä banɛ ɣɛlu kɛ ŋu? Kɛ ruac. Not bullet. Not barrel. Ɛŋu la Riɛk Macar a nhɔkni ɣöö bɛ yiëëth ɔ cɛ ma lat kä ɛ nyuan. Mi ci nɛɛk a no̱ŋ ŋuani. Why? Ɛŋu? Yɛn dhɔl diaal a tɔ̱ te ci nyɛ ja̱ny kueth tɔ. Mi cia kɛ bi remove kɛn kuethni te cia nyɛ ja̱ny kueth kɛ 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 ɣöö cɔl yɛ rɔɔk a ji̱ social media. I have a power to report you kä Facebook editor kɛ ɣöö ɛ ɣän one of the board member kä Facebook. Ni mëë ca Naath International Radio ca jɛ monetize. Ca moc kɛ certificate kɛ powerful information ni diaal tin cä post kɛ 15 years. Cä qualify a la board member kä Facebook. Gɔaa ni wä bia liŋ today. Yɛn naath ŋɔɔthi, yɛn wa̱a̱t pär ŋɔɔbä, yɛn naath dhiɛli mi ciɛ ŋa̱c a puc i̱ ci nyɛ jany dee wɛŋ ko̱r lëp liɛ ciɛ kuɛth privately. Ciɛ kuɛth privately. Ɛ cäŋ kan jiäkni your full name. Wa̱a̱t pär ŋɔɔth wëë kä Facebook. Naath dhiɛli wëë kä Facebook. Naath thi̱i̱ŋ ŋɔɔth wëë kä Facebook. Naath balaŋ ŋɔɔth wëë kä Facebook. Ɛ yiëë ram ci nyɛ jany dee wɛŋ ko̱r lëp liɛ kuɛth. Puɔ̱nydɛ privately. Kä yɛn dɔŋ te ciath rɔ. Bä pecnikun bäkɛ report. Ɛ ɣän member kä Facebook, ɛ ɣän board. Ni ɛ Naath International Radio mɛ cia kuɛɛr kɛ jɔ kɛ more than, but kui̱ yɛ la ga̱a̱c gaat duɔ̱ɔ̱r ŋu ca luɔ̱ŋ, ca luɔ̱ŋ kɛ reason. Ta̱a̱ kɛ license dɛ. Ɛ non-profit radio mi ca registered. Mi thilɛ mi dee jɛ destruct beside ɣöö cä violation of the policy of the radio in the state. Cä kɛ violate. Not just kä ɣöö i̱ biɛ report, i̱ kuanɛ na radio report, i̱ kuanɛ ŋu report, yeah, biɛ report. Report ni diaal waakɛ kuɛn accordingly. Accordingly. Kä ti lat kɔn kɛ gɔth thok nath ti. Ti lat kɔn kɛ gɔth thok jɛ lam ni ti. Ɛn a duɔɔr yɛn yɛ gɔr gɔth thok nath. Wa jɛ interpret kä Facebook headquarter. Kɛ ɣöö kua kɔn monitor. Kɔn 8.6 billion human being live on earth or use Facebook. Kua kɔn monitor. A Facebook editor, a Facebook board, a Facebook security, a Facebook any damn thing mi ci create. Kua ji̱ monitor. Tin ca ji̱ report kɛ kɛ mi ca kɛ wä kuɛn ca kɛ jiäk kɛ criteria ni ti accurate. Yes. Bɛ dun a fact. But mi ca kɛ wä jiäk kɛ fact. Cikɛ thuɔɔk. Kɛ ɣöö ba tin latdä ba kɛ nyɔk kɛ review, ba kɛ review, ba kɛ review, ba kɛ jek. Ti ca page, ti ca na radio report kɛ kɛ ti kɛ ba kɛ wä jek kɛ Facebook nɔ cikɛ thuɔ̱k, ciɛ jɛn a lat nam ciɛ thuɔ̱k. So ba kɛ nyɔk kɛ deny kɛ nyinkun. Ɛn ram ca page dɛ mi ca jɛ report kä ca turn off. Cɛ te mi ci lɛl a la thuɔ̱k jɛ ram ɔ. Cɛ te mi ci lɛl. Mi thilɛ mi ci lɛl ca page du. Ca jɛ froze. Ca jɛ freeze baŋ ɛ Facebook. Mi ka̱n mɛn ci lat. Kɛn kɛ wä mac kɛn mɛ ca duɔ̱ɔ̱r report kɛ jɛ mɛ. Gua̱n wä bia policy, bia policy na, bia policy Facebook page kiɛ Facebook company. Bia jɛ liŋ a gɔaa. Kɛ majority of us, we don't give a shit about reading policy. Kɛ kui̱ kɔn how the policy work in the non-profit organization kiɛ in the government. A jɛn mi ku kɔn ŋuak diaal a yar kɔn nuääri kɛ ɣöö kui̱ kɔn law, kɛ ɣöö kui̱ kɔn policy. A kɔn ni mɛn te däär ran a jɛn bi lɛn ni jɛn ɔ. Mɛn ca lar a wee, which is not. Well, cä wä kä topic ɛmɛ ɣöö nɛnɛ mi cia jɛ rialikä puc yɛn ji̱ IO soldier, IO politician kɛnɛ IO supporter. Mi cia rialikä puc ala ɣöö nɛnɛ cia thil objective, cia thil kuäär mi bi ko̱run tɛr, but tɛr yɛn ni ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ Riɛk Macar mi ca yɛn kɛ violence a cia kɔthɛ i̱ a luɔ̱ny kɛ yɛ. Yes. Bia lac dɔɔr kä bi Riɛk Macar lac rɛy jɔk kɛnɛ nɛɛkɛ puɔ̱ny bi lɛm. Cia mi la cɔal kɛ prosecutor of the South Sudan government cia jɛ moc kɛ green light. Ɛn ɣöö yes. Nakɛ Riɛk Macar. Yes, nakɛ Riɛk Macar. Cia jɛ moc kɛ green light. Kɛ ɣöö yan jɛ kɛ violent mi ce̱tkɛ violent ɛ cia kɔth rɛy lɔkä. Mɛ cia kɔth ɛ kä Bentiu. Aa? Nak jɛ, I mean, yan jɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuël ɛ tɔ kä trial kɛ jɛ mɛ. Mi cia jɛ pa̱r ruëëc. Kɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä la mi duɔ̱ɔ̱r la ja̱ pɛlɛ ruëëc. Ciɛ mi dee wuni wä ben nhial kɛ jɛ luɔ̱ny ɛ kɔn Riɛk Macar, mi cia kɔ bä luɔ̱ny Riɛk Macar, if we are coming for you. Where do you get this one? Kɛ yɛn nɛy dee nhɔak kɛ Riɛk Macar. You do not like him. Kɛ ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ, you could not even say his name in this world. A cia tokɛ. Di te ni yɛn kɛ your own objective kɛ kuäärun mi ci gua̱a̱r Riɛk Macar ka̱n mi cia give a fuck kɛ Riɛk Macar. All you give a fuck is we are removing Salva Kiir Mayardit by war or nothing else. Kɛ cia lo̱k ɛ ɣöö bia Salva Kiir Mayardit bia jɛ remove through dialogue, but through bullet. Okay, come on. Kä mëë ka̱n through bullet. Ɛŋu cia win thi̱n ɔ? From 1991 to present time, ɛŋu cia win ɔ? Tɔ̱tɔ̱ bä kɛ criteria ɛn te dee yɛn ka car. Gar thilɛ mi canɛ win ɛ la thuɔ̱k mëëdan. Thilɛ mi canɛ win ɛ la thuɔ̱k mëëdan. Ku kɔn ɛ la ŋa̱c di bar nɛmɛ win. Absolutely. Wun nuäärä a buɔl. According to the Anyuak, wun nuäärä ŋui̱ny kɛ ŋui̱ny nyaŋ ɣɔɔth kɛ tiɛɛr meny kuaar. Wui, wun nuäärä. Ran bi wä dɔr jɛ wec bi liɛl riɛt dɔr bi wi̱c riɛt wi̱c. Aŋɔ thɔn. Yak cɛ bi ben wanɛ ma bɛ liɛl bɛ kac. Wuu, nyiɛ nuäärä aŋɔ thɔn. Ɛ? Wec ɛmɔ ciɛ jɛn gua̱a̱n jɛn ɔ. Ɛ? Dee liɛl kulɛ riɛt thi̱n. Ŋui̱ny kɛ ŋui̱ny nyaŋ ɣɔɔth kɛ nyam bi ji̱ ben jek lacä. Kä mɔ cɛ ben ɔ i̱ wee dɔr nyiɛ aŋɔ nuäär. Ji̱n ci dee guic ni yak mi dee liɛl bɛ kac. Riet ɛmɛ ci Anyuak ni jɛ la̱th ni gua̱a̱thdɛ ɛ gem. I̱ wun nuäärä a buɔl. La wëë dɔɔr kɛ mi̱i̱t nac mi ci liɛl piny. Wëë jɛ wec mi te ley mi ce̱tkɛ nyi̱i̱th yio̱w. Bɛ wä di̱l ɛ puc ɛ bɛ liɛl ɛ riɛt dɔɔr. I̱ bɛ wi̱cdɛ kulɛ luɔc wi̱c. Ɛŋa mi dee bi raar kɛ wä dɛr kä lɛ na wä dɔɔr kɛ thok thiaŋ ɛ na thaapä dɛŋ ni thaapä. Bi wun nuäärä wä ben dɔɔr ni kɛ thaak wäär kɛ wäär kiɛ thaak wäär bakä. Bɛ wä jɛ wec bɛ wi̱cdɛ yio̱k riɛt wi̱c ɛ puc ɛ lɔ guic ɛ dɔ̱ŋ tɛɛr ram dee ben. Ɛn di threat of ley ɛ ti dɔɔrɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱k bi lar kɛ thok na. Kɛ thok na na bɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wuɔɔr ɛmɛ mɛ cia kɔthɛ. Kɛ ɣöö bia Riɛk Macar i̱ bia jɛ lony. Is nothing. Bakɔ liɛl wun ŋɔth dɔɔr. Kä bakɔ liɛl gan kun ŋɔth kä thɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi lon i̱ ɣöö cia prosecutor cia jɛ moc kɛ green light. Kä ɣöö ba liɛl gan ŋɔth. Ti kɛ kɛn go̱o̱k bi lar kɛ thok na kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cia thil objective. Objective dun ëë ɣöö ba Riɛk Macar luɔ̱nyɛ. Which is cɛ dee mɛ tuɔɔk mɛ ben dee Yecu Kritho raan Nazareth. Ti kɛ kɛn go̱o̱k bi lar kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɔ dhɔl Libya. A ruac yɛl ɛ ɣän a lär yɛ mëëdan ni gaat kä mɛ ca wä luɔm kɛ yɛ kä Libia ɔ. Cu yɛn gaak a cia a ciaŋä nyɔ̱ɔ̱m mi ce̱tkɛ nyar pua̱t ma kuëë a ciaŋä kɛ dit. Cɛ ku bä raar thokdun ɛ puc ala ɣöö cɛ tekɛ gar mi ca gar mi cɛ nɛn kuëë lɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dhɔɔlkiɛn. Ay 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 ɛŋu ma a ca dee lom a Libia ni ɛn walɛ ɛŋu a lany rɔ kɛ wuɔ. Ɔ gaatkä ruacdä mëëdan kɛnɛ kua thuɔ̱k a puc ɛ wä luɔm kɛ yɛ kä Libya. Ɛmɛni ɛ jɛn ji̱n gärä naan ɛ ruac bä ciɛ lar a puc ji̱ tëëk ti ci tuɔɔk ti buɔ̱m buɔ̱m. But lo̱k kɔn i̱ wä banɛ kɛ lat kä social media dee bä rɔɔn bä la wä tekɛ purtha ɛ bɛ kɛ wä lat. Well, ɛ ɣän i̱ cä yɛ prove wrong. Ɛ ɣän i̱ cä yɛ prove wrong dhɔɔl. Cɛ jɔɔc a puc ji̱ luɔm kɛ wuni kä Libya. A ruac yɛ dan dee cä lat a cia wä gaak kɛ jɛ mɔ. Ɛ tämɛ cɛ cu pɛl a ga̱y. Ci wut mi ca gar mi ci rik ëë ci bɛ rɔɔn cɛ guɔ bi lat kɛ ɣöö kɔn ti ca gar ti kɔn ti ca gar ti. Dak kacdan kacda dak ɛlɔ̱ŋ ɛn gari. Kac jakä yɛn kä ti cakɔ liɛl yɛn dap ti. Kɛ ya bä dap kɛ late 90 ti. Ti yakɔ liɛl yɛn bä dap kɛ late 90 kɛ 2000 kacä pɛc ni liɛl. Te yɛn ŋɔaani a tämɛ känɛ jɔɔc a puc i̱ luɔm kɛ na kä Libya. Ci wut wuni mɛ ca gar ɔ mɛ kucɛ lɛ bä lar ɔ gar i̱ ca dee lom a wut Libya kä. Gui yɛn ɛ yɛn ɛ first guy mi ca dee lom kiɛ ca lom. They are the felony. Ci riwdiɛn yikɛ wä kä Europe kɛ ti ca luɔm. Ŋot tha̱a̱ŋkiɛn kä Morocco kɛ ti ca luɔm. Kɛ ti ŋot kä Libya de kɛ ti ca luɔm. Ee, lac ɛ lac. Ci dhɔɔl ɛ kuri raar i̱ luɔm kɛ na kä Libya. Ci känɛ ku wä pɛn. Ɛŋa bi lɛ tekɛ benefit of the doubt ɔ? Ɛŋa bi lɛ tekɛ benefit of the doubt ɔ? Cɛ lɛ bɛ raar thok ci bɛ rɔɔd. Ca ku no̱o̱n raar ɛ kɛn ɛ gat mi tekä downtown Libya. Ya ciök Kritho ya vɛr ya cuɔ̱ŋ nhiam luɔm kɛ na kä Libya. According to ruac a cɛ bɛ raar gar luɔm kɛ gaat kɔn kä Libya. Jiɛn gaat kɔn kɛ riɛk mɛ pɛny ni liɛl kä Junub ca rɔ ku wä jiäk riɛk kɛn pɛny ni liɛl. Riɛk Junub kɛn ɛ liɛl kuil pɛny. Ɛ jɛ riɛk Libya mɔ ci liɛl kuil pɛny. Ɛ tɛm tɔɔdɛ kuil im nɔrɔ kuil im nɔrɔ Baibol lɔ dhɔt la luɔt kɛn i̱ cɛ dhɛ cuat cɛ rɛ kɛ nyar puɔt ma kuɛ. Kɛn ɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔk yɛ liɛp nyäär bul bul nya cuatdɛ nyäär lul tuac dee jiɔk. Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ nɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ wun mi ci kuɛɛn kɛnɛ ciek mi ca kuɛn. Mɛ lɛ kɛnɛ pith kɛɛl ɔ ɛ bɛ pak ci kɛn däk ɛ ci kɛn däk ɛŋu? Ɛ ɣöö tekɛ kɛ satisfaction of their marriage. Ɛ ɣöö cikɛ their need. Ci kɛn kɛ jiäk ɛ jɛ thil dɔ̱diɛn mi dee kɛn ɛ lɔ go̱r go̱lä ɛ jɛn kulɛ wä kɛ marriage diɛn ɔ forward. Absolutely no. Thilɛ marriage mi la very smooth. Thilɛ girlfriend kɛnɛ boyfriend mi la very smooth. Thilɛ relationship mi la smooth. Relationship ɛ rough. But bia yiëk tekɛ gat yɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ kä ɣöö bia relationship dun bi yɛn ɛ maintain ɛ gɔaa, bi yɛn ɛ manage ɛ gɔaa. Even though there are the difficult